Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Hari ini saya akan mereview sih lebih tepatnya sih, karena ini baru beli sebuah perangkat keras dari online shop. Habis itu saya mau pasang ke laptop yang saya pakai. Oke, simak terus videonya. Nah, jadi ini yang saya mau pasang laptopnya Sony VAIO. Lupa tipenya berapa, nggak penting. Habis itu saya mau ganti ini SSD M SATA nya, karena ini kapasitasnya kalau nggak salah cuma 64 GB. Ini saya juga beli bekas. Nah, sekarang saya mau ganti baru yang seperti ini. Nah, ini dia, mereknya Orito. Dia garansi 5 tahun ya, tapi nggak tahu kalau benar garansi 5 tahun. Dan packagingnya seperti ini. Ini 128 GB. Oke, langsung kita buka. Nah, isi paketnya seperti ini guys ya. Ini SSD nya. ...128 GB. Apa aja di sini ada obeng. Ya, obeng ini biasa, sama murnya. Terus ada manual book, buku panduan. Terus sama ini kartu garansinya bukan sih? Kartu garansinya yang mana ini? Kalau saya mau garansi, atau garansinya nggak ada ya? Mungkin ini ya. Oke, singkirin dulu. Oke. Langsung kita buka. Wow, masih segel guys. Caution segel. Oke, langsung kita pasang ke sini. Oke, sudah terpasang. Pasang dong, ya hasilnya. Jadi laptop Sony yang saya pakai ini cuma support M SATA aja, nggak support yang lain. Oke, langsung kita baut di sini. Oke guys, kita pasang. Oh ya, lupa, ini ada kayak semacam thermal padnya, diracun katanya. Taruh sini aja nih, karena aslinya bawaannya ada itu. Jadi saya pakai yang 64 ini agak kurang, karena apa namanya, kapasitas dari M SATA nya 64 GB kan. Saya butuhnya yang 128, makanya saya ganti 128. Oke, ini laptopnya saya install dulu Windows 10. Habis itu nanti kita lihat cepat
rate-nya berapa, speed rate-nya berapa, speed rate-nya berapa, nanti saya tampilin di akhir video. Oke, thank you udah nonton video apa ini ya, upgrade SSD mungkin ya judulnya nanti ya di timeline. Upgrade SSD Sony Vaio tipe berapa nih. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye. Oke guys, ini hasil apa namanya test speed ya, menggunakan Crystal DxMark versi 7. Jadi kecepatannya itu kecepatan read-nya 508 dan kecepatan write-nya 395,74. Jadi sesuai lah dengan apa namanya, dengan spesifikasinya. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye.